Nikhil Bharat Congress bodolni achukphang Rahul Gandhi North East India beraimani paithak bwkhago Tripura hasteo phaikha. Salnwini bagwi beraina phaimani paithak sal swrang sal March talni 20 salmari. Sarigo bo birkhung bai Agulio phaikha tei malkhung bai bo Agartala Bubagra khorni 33 swk hakchal salthang hangkor Bungkhumulwng amchaini Khumpui Academy kholao thangkha. A jorao bono kha kwthar bai lamsoka Tripura Pradesh Congress ni achukphang Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmano khobwi Congress bodolni kubuni adongrok. Bono Tripura hasteni Tiprasarokni sinimung risa riwi borom phunukjakha. Luku kuthumung pandao kok narwk thani Rahul Gandhi sakha, Bharat ha kotorni tabukni montri bokhorok Modi haphang Bharat ha kotorni North East no tamo tamo khaiwi sep sabo kebengwi tongkha, tamo jwngjal riwi tonikha abo joto lukurokno sawi mano. Ha kotorni o North East no Congress haphang jotoni slai nangkukma hwnwi saklaijak. Haini bai Congress haphang tongphuru nangmaswk rangbo rijagwi tongo hwnwi sakha. Phiyaba tabukni Modi haphang abono bebakno rosawi khibibaikha. Haini bagwi o bisio Bharat ha kotorni Lok Sabha chongmario Congress bodol tewaisa phano phaiwi tongo. Aphuru North East no haino hai borom riwi nangmaswk samung humung sepsap rijaknai. Bo teibo sakha, Modi haphang thangnai chongmarini swkang Bharat ha kotorni sikla siklirokno eba lukurokno je kok rimani, borok haphango phaikhe bisio 2000 samung kwrwirokno sebok rinani hwnwi. Phiyaba tabuk nukha 2018 bisio ha kotoro 100000 samung kholano sokomorwi rikha o BJP haphang. Khulumkha. नमस्कार। हमारे सामने कुछ ही दिनों में लोकसभा का चुनाव है। एक तरफ कांग्रेस पार्टी की विचारधारा, सबको जोड़ने की विचारधारा, प्यार की विचारधारा, और दूसरी तरफ नफरत, तोड़ने वाली विचारधारा, बीजेपी की विचारधारा। त्रिपुरा के बारे में आप जानते हैं, पूरे नॉर्थ ईस्ट में बीजेपी की सरकार क्या कर रही है, किस प्रकार से आप पर आक्रमण हो रहा है, किस प्रकार से आपको दबाया जा रहा है, आप जानते हो। और इसके बारे में आज मैं थोड़ा आपको बताना चाहता हूं। मगर सबसे पहले मैं देश के मुद्दों के बारे में बोलना चाहता हूं। देश के सामने दो बड़ी समस्याएं हैं। पहली समस्या बेरोजगारी की समस्या, और उसके बारे में भी त्रिपुरा की जनता बहुत अच्छी तरह जानती है। 7.5 लाख आज त्रिपुरा में है। मोदी जी प्रधानमंत्री बने थे, वायदा किया था 2 करोड़ युवाओं को हर साल रोजगार देने का वायदा किया था। दिल्ली में नरेंद्र मोदी जी, त्रिपुरा में बीजेपी की सरकार। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, त्रिपुरा की जनता से, त्रिपुरा की युवाओं से पूछना चाहता हूं, क्या नरेंद्र मोदी जी ने, त्रिपुरा की सरकार ने आपको रोजगार दिया? वायदा पूरा किया उन्होंने? ठीक है, आज आंकड़े निकले, रोजगार पैदा नहीं किया, भाइयों और बहनों। आज आंकड़े निकले, पता लगा कि 2018 में नरेंद्र मोदी जी की पॉलिसी से एक साल के अंदर 1 करोड़ लोग बेरोजगार हुए। जिनके पास रोजगार था, 1 करोड़ लोगों को नरेंद्र मोदी ने अपनी पॉलिसी से बेरोजगार किया। मतलब 2018 के हर दिन हिंदुस्तान के 3000 युवा जो रोजगार करते थे, वो बेरोजगार हुए। भाषण देते रहते हैं, जहां जाते भाषण देते, वायदा करते हैं, मगर एक सच नहीं बोलते। जहां भी देखो आप हिंदुस्तान में, किसी युवा से पूछो, "भैया, क्या करते हो?" जवाब मिलता, "कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते।" नोटबंदी की, पता नहीं क्या हुआ, दिमाग में क्या घुस गया, अचानक 8 बजे रात को टीवी पे आते हैं, देश को बता देते हैं कि भाइयों और बहनों, मुझे 500 रुपए का, 1000 रुपए का नोट अच्छा नहीं लगा, उसको मैंने रद्द कर दिया। लो, आप किसी भी इकोनॉमिस्ट से पूछ लो, 8 साल के किसी बच्चे से जाके पूछो, भैया, 500 रुपए, 1000 रुपए का नोट अगर रद्द किया, तो देश की अर्थव्यवस्था का क्या होगा, 8 साल का बच्चा आपको बता देगा। जबरदस्त नुकसान होगा, छोटे दुकानदार बंद हो जाएंगे, छोटे business, middle size business सब खत्म हो जाएंगे। 8 साल का बच्चा बता सकता है, मगर देश का प्रधानमंत्री नहीं समझ सकता इस बात को। Party ni mungwi North East Mongolian bororokno kusubwi paikha, satok pitok khlaiwi paikha kusung kusung romwi. Phiya tabukbo haswk kami amchaini Tiprasarokno mwthangwi mankho, kusubmungni yakni phiyogwi mankho hwnwi sakha IMPC ni Khowai hangkorni kasku tei saltang achukthaini bagwi chongmario bachanai Subir Debbarma. Thangnai 19 salmari kwrak salo IPFT yakarwi IMPC o hapnai Subirni nukhungo chopri kha bolong tang bedini birindiyarok tei police rok. Nukhungni bagwi bolongni bol thumwi khatijak tei nok tangnani bagwi bol khatijak joto malkhungo boksawi twlangwi thangkha bolong tang bedini birindiyarok. Aswk simiya hor damcha aswk tangmani jorao Subirni nukhungo habwi bumani sago yak rwi dagar kha, nokni mai mui songjak lathi rwkha tei nokni joto tong kwrwi manwi khwnwirok lansan khwlaiwi nokni joto bol twlangwi thangkha bolong tang bedini birindiyarok tei police rok. Abo hai khlaijakmano twiwi IMPC ni adong Subirni buma sakha. Abo hinkhe ang khai ba mai mui songwi tongo, hinkhe ang mai mui songwi tongphuru hinkhe pujirok kwbangma khai phaiwi mo nok malik sabo hin prothom swkang dabrok phaikha, hinkhe nok malik chwngno bwle tei kebo kwrwi bwle, hinkhe nong aro chwla kwrwi de, hinkhe chwla kwrwi hin sakha, chwng kwnwi no eko bahamjwk bai kwnwi no hin sakha. Hinkhe samani yagulo o borok aphuru jotono nok bongni apnai satino jotono nok, jotono nok lutpat khai sibaikha, muirok dagarwi khiklai baikha, swngchar khai baikha, tei ano bo nwng tamno kok sai tong oro hinwi dagarwi khiklai rikha ano bo. Hinkhe atwi khai baimani pore hinkhe no jotono nok naibaikha, mwtai nok nuk jotono chuki tola tolo jotono pairi naibaikha. Hinkhe norok tam mankha hinwi swngmani ano dagar khiklai rikha. Tam naituk sai maya, borok saya, kwstam saya, nok tam rutugwi mankha hinwi sama se ano dagar khiklai rikha. Olo khai laso khai hinkhe nok de suruk twlangna muchung twlang thang sidi, buphang bwlaini phano chwng romwi mano hinwi sao. Abo chini, abo wngkoni government ni, abo chini odhikar tongkhe chwng phaio, abo chini odhikar bai chwng twlangna nango hinwi sao ta. Abo buphang hinkhe baksa ang thumbui twi phaimani, hinkhe thumbui tukha, hinkhe philo, atwi khe ta watwi season paikha de hinkha khai, phaikha de hinkhe chwng tam khai soknani hinwi ang swkang bari no hoja khai narwgo ta. Hinkhe tei noksani pala rok, nok rok tangna hinwi ang pala tumani paiwi abo jotono borok twlang thangbaikha. Abo jotono abo wngmaya, abo chini no twlangwi maya, norok narwgwi maya hinwi sao e kothaino. Borok kokta sadi hinwi taisa, taisa dakor sukha. Borok 7ta gari phaio. Aphuru 8ta, 8:30 ni somoio phaio borok. Horni de na horni, horni 8ta ni somoio chwng bwrwi kwnwi tong tongma jagao. Hwnkhe diboro phaima khai koita jora phaikha? Diboro phaima khai 2ta jora phaio. Dibor 2ta o? Hwnkhe police rok je forester rok phaimani norok sinijak rok tong borok phaitani? Sinijak tongo bwrwini mane khe chwng abo mane bayapsi o bwrwi bai khe. Bo forester bwrwi rok bo phaio na police? Police bwrwi phaio. Police rok bo phaio. Hwnkhe norok tabuk tamo nai? Norok Ranger Dilip Debbarma. Wngkha Tiprasa bwrwi mangnwi tongo, bwrwi mangnwi o nogo masa, aro masa, o nokanti masa, abo khe wansa mang maktham. Kaisa jaga kwtham tei kaisa jaga kaisa kaisa habo. Wansa Nukhungo haponi birindiya rok bai satok pitok tei buma bihikni sago yak rwmani bagwi belaino selemung khwlaikha kokthumni bisingtwi tei sakha, bad hapang tei Tripura hapang o samung sitra khlaimano twiwi soi bichar khlaithun. Ani nok nukhungo je forest department ni borok phaiwi omo hai khe je sitra samung khaipaikha hinwi ani poribar saharkha. Haiphano ang ani poribar no kono ta uanadi, chini thani ain tongo, Chini mo tabuk democratic country o kuno wanana kwrwi hinwi ang swrai swrai khe ani bwrwino saharmani pore ani bwrwi thik ase nai tongkha. Borok nogo hapkha ani mai mui, mai mui le ani mai mui songjakle thani bagwi chaya khainai ma. Belai sitra, belai sitra khaimani bagwi ang mono sana muchungo je chini forest department omo hai je samung khai tongmani. Ani je forest department ni head of director, head of chini forest minister, borok le o samung sai de man. Omo hai je samung choli tong borok le sai de man. Ang abono swngna muchungo. Joristo saimaiwi omo hai gothona wng tongkha hwnkhe, amorok todonto khe nainani wngthun. Tai ani nogo kuno permission sara, horo ani nogo habwi omo hai khe check khaimani ang sothik bichar naio chini o Tripura government ni thani, tai ani chini India government ni thani ang o bichar naio. Tamo kok kaham tong, tamo hamya tong, 25 bosor chwng kunu khnaliya. Chini IPFT party sorkar phaimani log logi ang ta uansukha je anmo Tripura rajyoni bisingo anmo je Tulasikor area no. Ang chini nationalist borok rokni bukhukni kok khwnarwi ang kaisa khe change khaina hinwi uansukmani ta. Aro ang chini Tringo sab somoi khobor khaikha hwnkhe ang je INPT ni president BK Rangkhol, IPFT Tripura hani Ogor Debbarma, TSP ni president Chittaranjan Debbarma, ATTF ni ex president tabukni kwtal TUIBC ni president Ranjit Debbarma, tai Maharaja Pradyut Bikram Kishore Debbarma, tai Arbind Rajkhowa Alpha ni chairman. Omo hai nationalist borok rokno ang Tringo invitation khaikha, ang tei request khaikha, ani Tring committee, chini Tring committee ni bisingtwi chwng request khaikha, request khaimani bisingtwi borok program o attend khaibaikha. Tini Khumulwngo Rahul Gandhi ni kuthum laimung paiwi Khumulwngni Agartala o kiphil thani lamao it holong khitarjak kha Tripura Pradesh NSUI ni yakchu achukphang Somrat Rai, tangpanggra Papu Saha tei Sunamura Hangkor Congress ni achukphang Bila Miya ni malkhungo. It holong khitarjakma karwi bwthang lagati chaithok kha BJP ni samung sitra tangnairok. Haphango phaimani kwtal siku hai khe tamni aswk kiri Congress no? Obo hai samung sitra tangwi Congress no kasubwi maya tei kasubwi manglak. Obo hai patimano twi Rani Bazar thanao mamla khlaikha NSUI ni haste yakchu achukphang Somrat Rai. Bo patimano twi sakha. আজকে রাহুল গান্ধীর প্রোগ্রামের উদ্দেশ্যে আমরা খুমলুং গিয়েছিলাম। খুমলুং থেকে আসার পর খুমলুংয়েই আমরা যখন জনসভা রাহুলজির শেষ হয়েছিল, তারপর আমাদের পাঁচটা গাড়ির উপর, আমার গাড়ির উপর আক্রমণ হয়েছে, সঙ্গে সোনামুড়ার বিল্লাল মিয়ার গাড়ির উপর আক্রমণ হয়েছে, আরও পাঁচটা গাড়ির উপর আক্রমণ হয়েছে। তার প্রতিবাদে আমরা ওইখানেও আমরা আন্দোলন সংগঠিত করেছি। পুলিশ থুটু জগন্নাথ, থুটু জগন্নাথ পুলিশ। আজকে যদি রাহুলজি আসার সময় যদি ঘটনাটা ঘটতো, তো পুলিশের রেসপন্সিবিলিটি কোথায় আজকে? আজকে পুলিশ ব্যর্থতা, আজকে মুখ্যমন্ত্রী ব্যর্থতা, আজকে বিপ্লব দেবের ব্যর্থতা। তার প্রতিবাদে আজকে আমরা রানীবাজার স্থিত পুলিশ স্টেশনে আমরা এসেছি এফআইআর করার জন্য। কিন্তু ধিক্কার জানাই যে রাজ্যের পুলিশ মন্ত্রী, যারা আমলারা, যারা আজকে মানুষের উপর সাহায্য করবে, আমাদেরকে সাহায্য করবে, কিন্তু দেখতে পেলাম আজকে রানীবাজার পুলিশ স্টেশনে পুলিশ প্রশাসন নেই, ওসি সাহেব নেই, ইনচার্জ নেই, এসআই নেই। আজকে কি হঠাৎ করে? তাহলে তার মানে কোনোদিন মনে হয় সাধারণ মানুষ আসলে এই থানাতে, কোনোদিন এই থানায় নয়, ত্রিপুরা রাজ্যের অনেক থানা আছে, ওই থানাতে পুলিশ, যারা পুলিশ টহলদারি করছেন, ব্যর্থতা, মুখ্যমন্ত্রী ব্যর্থতা, বিপ্লব দেব ব্যর্থতা, টোটালি একটা ব্যর্থ সরকার, টোটালি। তার প্রতিবাদে আজকে আমরা রানীবাজার স্থিত থানায় আমরা এসেছি। হবার পর আমাদের উপর বিজেপির ক্যাডার এবং আইপিএফটি সমর্থক কিছু লোক আমাদের উপর পাঁচ সাতটা গাড়ি ভাঙচুর করেছে। আমরা তার তীব্র নিন্দা জানাই ত্রিপুরা প্রদেশ এনএসইউআই প্রদেশ কংগ্রেস কমিটি। আমরা যখন যেতেছিলাম আগরতলার উদ্দেশ্যে, আমাদের উপর আক্রমণ করেছে, আমাদের গাড়িগুলোকে ভেঙে চুরমাচুর করেছে। আজকে কেন হয়েছে? আমরা ধিক্কার জানাই। আমরা শুধু এখানেই শেষ নয়, এখানেই শেষ নয়। আজকে খুমলুং দাঁড়িয়ে বলে দিয়ে যাচ্ছে, রাজ্যে কিন্তু বন্ধ করব, রাজ্যে কি করব বলে আমরা এখানে আজকে কিন্তু এখানেই শেষ নয়, আমরা বৃহৎ আন্দোলন সংগঠিত করব। Rahul Gandhi ni kuthum laimung pandani kiphil thani obo hai khe pati sitra patimani bagwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb no tei haphangno silengwi khoraikha NSUI. Rajniti o tamo wngya tong wngwi manya mungsa kwrwi. Tripura hasteo yaksi haphangni jorao kebengnai bodol wngwi nukjaknai wngkha Congress bodol. Hasteo lukurokni hamkraini bagwi juda juda chobao bwskang tongjak Subal Bhumik, juda juda issue rokno choyawi choba khlai phaikha. A jorao Congress dol bo bono phemlokha. Aboni ulono Subal Bhumik baithangno Gramin Congress mungwi kaisa dol khaka. O dolni wngwino Bhumi Surakha Committee mungwi choba khaikha. Abo tabukbo mokol khujagwi tongkho. Gramin Congress dolni joto rang bini thanino barja najak. Subal Bhumik rajniti yakarya abo jotono sio. Haini bagwino aboni yagulo Trinamool Congress o hapmani tal tham tal brwini ulono BJP dolo habwi hasteni kaidokchi Bidhan Sabha achukthaio berai dolno kwrak khai tisakha. A jorao BJP dolo vote rwnai jotoi 1%, bo a jorani simi samung tangwi phaikha. Aboni bisingni ulono hasteo phaikha BJP ni Pradesh achukphang Biplab Kumar Deb. Hasteni juda juda Bidhan Sabha chongmario Biplab Kumar Debno twlangwi sini rwkha. Aboni naharmung wngkha yaksi haphangno kwkhlainani, abono khwlaino phunukha bini sak thwi kolomtwi rwi chaitokmani bisingtwi. Sunamura Bidhan Sabha chongmarini bagwi bachanani mung saklai phuru bo samani tongo, bo Sunamurani wngwi chongmario bachaya hwnwi, phiya bono Delhi o twlangwi montri bokhorok bai kok salaimani bisingtwi phano chongmario kwplai wngliya. Aboni uklogo bo pher tongo, tumung kwplai wngkhe bono montri achukthai ma rwkhamun. Aboni bagwino bisingtwi warai swngwi chen rwkha. Aswk khlaijagwi bo, bo dolni samungno yakarliya, sal brum samung tangwi tongkha dolno khlainani khainani bagwi. Hasteo kwtal haphang khajakmani ulo bono yakchu achukphang swnamjakha, phiya joto samungni surani tongo Biplab Kumar Debni yago. Aboni ulo BJP dol Subal Bhumikno kunao tonwi tonikha. Abono twibo bo mungsa kok silchaliya. Congress dolo haphaimani yagulo mokolo muktwi twiwi bo sakha, rajnitio choyawi phemlokjagwi phaikha. সরকার রক্ত দিয়েছে, আমি বিজেপি করে রক্ত ঝরিয়েছি এই মাঠে। আর আমার জন্য সরকার পড়ে যাবে? আমি নাকি লোকসভায় দাঁড়ালে সরকারটা পড়ে যাবে, অধিকাংশ নাকি মন্ত্রী চলে যাবে। তাহলে আমি বার্ডেন হয়ে কেন থাকবো? আমি এই সরকারের শুভাকাঙ্ক্ষী, অনেক কষ্টের ফলে সরকার এসছে, সরকারটা থাকুক, আমি বার্ডেনটা না হয় কংগ্রেস এই বার্ডেনটা নিয়েছে এ রাজ্যের মানুষের স্বার্থে। আমি বার্ডেন নাই কেন? আপনারা দেখেছেন, বিজেপি করতে গিয়ে আমার রক্ত ঝরেছে। আজকের দিনে আমি ঘরে ফিরে এসেছি। আমার এখন এই সরকার যেটা পরিচালিত হচ্ছে, সেটা বামপন্থীদের সমর্থিত সেই আমলাদের দ্বারাই পরিচালিত হচ্ছে। এখানে বিরোধী দলের আজকে নিরাপদ নয়, সিপিএম নিরাপদে আছে। বারবার আমি দলের ভিতরে প্রতিবাদ করেছি। আপনারা বলতে পারেন, তাহলে কি আপনি এই পার্লামেন্ট নির্বাচনে নমিনেশন না পেয়ে ক্ষমতায় এই দল পরিবর্তন করেছেন কিনা? পার্লামেন্ট নির্বাচনও একটা ফ্যাক্টর, কারণ আমাদের রাজ্যের একটা পরিচিতি আছে সারা দেশে। আমাদের রাজ্যে গত এক বছরে মুখ্যমন্ত্রী ধারাবাহিকভাবে যেসব অসার বক্তব্য রেখেছেন সারা ভারতবর্ষে, আজকে আমরা হাসির খোরাক হয়েছি। আমরা ভারতবর্ষের যেখানে যাই, সেখানে গিয়ে ফেস করতে পারি না, ত্রিপুরা বলে কথা বলতে পারি না। এমন ভাবে মুখ্যমন্ত্রী একটার পর একটা হাস্যকর বক্তব্য রেখেছেন, যার কোনো বাস্তবতা নেই। তাই লোকসভাতেও ভারতীয় জনতা পার্টির হয়ে আমরা চেয়েছিলাম সেখানে এমন ব্যক্তি না যাক, যাতে আবার আরেকজন লোকসভার সদস্য গিয়ে দিল্লিতে গিয়ে এই ত্রিপুরাকে আবার একটা হাসির খোরাকে তৈরি করা হোক। যার জন্য বলতে পারেন, এটাও আমার একটা ইস্যু। আমি বারবার প্রতিবাদ করেছি, যোগ্য ব্যক্তিকে গণতন্ত্রে লোকসভায় যোগ্য ব্যক্তিদের যাওয়া উচিত, গণতন্ত্রে মন্ত্রী, বিধায়ক। কিন্তু দেখা গেছে অযোগ্য ব্যক্তিদের কারখানায় পরিণত হয়েছে ভারতীয় জনতা পার্টি। তাদের কোনো ন্যূনতম রাজনৈতিক সেন্স নেই, তাদের কোনো সাংগঠনিক সেন্স নেই। তারা যখন যেভাবে মুখে বলে cadre base party, ব্যক্তির ইচ্ছায় অনিচ্ছায় এটা চলছে, একটা অরাজক অবস্থা চলছে। এখানে আমি দায়িত্ব নিয়ে বলছি, ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যকর্তারা আজকে অত্যন্ত মর্মাহত, তারা ব্যথিত, তারা দেখবেন কেউ থাকবে না, সবাই বেরিয়ে আসবে এবং জাতীয় কংগ্রেস। Somonboi Committee Kormachari Somnoi Committee ni bisi bachi umor kao April talni 25 salmario. A jorao 2018 bisini chongmarini jarwi hasteo yaksi hapang luku phano jedikhe beli thangkha, phwrwngnai sebokrokbo atikheno beli thangkha. Aboni bagwi a jorao bisi bachi umor pungmano rwgwi palai manliya. Haini bai o salo dorokuk khai palainani bagwi nangkugo hwnwi kha kakha. Tamni hwnkhai Somonboi Committee kaisa choba batailaimani kothoma swnamkha Tripura hasteo. Somonboi committee ni choba phwrwngnai sebokrokni sepsamni bisingtwi kaisa nangkukma barja yachagwi mankha, abo simiya hwnwi sakha koktwma thumnairokni kuthumungni bisingtwi. এই পরিবর্তনে এই রাজ্যের শিক্ষক কর্মচারীরা পেনশনের অধিকার হারালো। সপ্তম বেতন কমিশন নিয়ে আমাদের সমন্বয় কমিটি এবং সমন্বয় কমিটি এসবিরও ত্রিপুরা কর্মচারী সমন্বয় কমিটি, আমাদের যে মেমোরান্ডাম আমরা সাবমিট করেছিলাম, খুব স্পষ্টভাবে আমাদের অবস্থান ছিল, রিটেন ডকুমেন্ট ছিল যে এ রাজ্যে 1/1/2016 থেকে সপ্তম বেতন কমিশন মোতাবেক আর্থিক বেনিফিট রাজ্যের শিক্ষক কর্মচারীদের দিতে হবে। আগের বামফ্রন্ট সরকার তার আর্থিক সীমাবদ্ধতার জন্য দিতে পারেননি। আমরা কিন্তু আমাদের দাবি থেকে সরে আসিনি। পরবর্তীকালে যখন নতুন গভর্নমেন্ট আসলো এই রাজ্যে, তখনও আমরা এই দাবিগুলি উত্থাপন করেছি, রিটেন ডকুমেন্ট দিয়ে উত্থাপন করেছি। সপ্তম বেতন কমিশনের যে সমস্ত নেগেটিভ দিক, যে শূন্য পদে নিয়োগ করা যাবে না, অস্থায়ী নিয়োগ করতে হবে, কন্ট্রাকচুয়াল করতে হবে, প্রকল্পের মাধ্যমে আজকে কাজ করবে, কালকে ছাঁটাই হবে, এই যে অব্যবস্থা, শিক্ষক কর্মচারীদের নিয়ে এই ধরনের দালালিপনা, এগুলির বিরুদ্ধে আমাদের জেহাদ প্রথম থেকেই আছে। আমরা বলেছি সপ্তম বেতন কমিশনের এই নেগেটিভ দিকগুলিকে আমরা মানব না, কিন্তু সপ্তম বেতন কমিশন মোতাবেক রাজ্যের শিক্ষক কর্মচারীদের যে ন্যায্য আর্থিক পাওনা, এইটা কিন্তু দিতে হবে। এই দেওয়া যায় না। এ রাজ্যে বর্তমানে যে পরিস্থিতি চলছে, শাসক শ্রেণীর দিক থেকে গেরুয়া পতাকা, গেরুয়া রং, গেরুয়া সাইনবোর্ড দিয়ে আমাদের সমন্বয় অফিস দখল হচ্ছে। ধর্মনগরে হয়েছে, খোয়াই হয়েছে, রাজারবাগ মানে রাজনগর হয়েছে, বিভিন্ন জায়গায় হয়েছে। তো এইখানে একটা সংগঠনকে, সমন্বয় কমিটিকে যদি কেউ মনে করে শেষ করে দেবে, এটা ভুল ধারণা, এটা অত্যন্ত ভুল ধারণা। এবং এই রাজ্যের শিক্ষা আন্দোলন, গণ আন্দোলনের পাশাপাশি রাজ্যের শিক্ষক কর্মচারী আন্দোলন 30 বছরের কংগ্রেস জমানায় অত্যাচারের বিরুদ্ধে লড়াই করে ইতিহাস সৃষ্টি করেছে, লাগাতার আন্দোলন পর্যন্ত বিরাট ইতিহাস। পরবর্তীকালে বামফ্রন্ট সরকারের উত্থান হয়েছে, এই রাজ্যের গণতান্ত্রিক মানুষ জয়ী হয়েছে। বামফ্রন্ট সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর 78-এর পরে যে অধিকারগুলি গত 30 বছরে আমাদের প্রবীণরা লড়াই করে আক্রান্ত হয়েছেন, চাকরি হারিয়েছেন, ফাইভ রুলে অনেক কিছু আক্রমণ তাদের উপরে নেমে এসেছে, কিন্তু অধিকারগুলি অর্জন করা যায়নি কংগ্রেস জমানায়। 78-এ বামফ্রন্ট সরকার প্রতিষ্ঠিত হওয়ার পর একটার পর একটা অধিকার আমাদের অর্জিত হয়েছে। আমরা বলছি না বামফ্রন্ট সরকার আমাদের 100% দাবি দাওয়া পূরণ করে ফেলেছেন, না, এটা একটা রাজ্য সরকার করতে পারে না। দেশের ক্ষমতা যাদের হাতে, আমরা এই জন্য বামফ্রন্ট সরকারকে শাসক দল বলি না। শাসক দল তারাই হয় যারা দেশটা চালায়, যারা সংবিধানের ক্ষমতা বহন করে, যারা রাষ্ট্র ক্ষমতা ভোগ করে, তারাই শাসক দল। ফলে রাজ্যে বামফ্রন্ট সরকার থাকলেও তার সীমাবদ্ধতার মধ্যে আমাদের একটার পর একটা অধিকার অর্জিত হয়েছে। আমরা টাউন হলে বিস্তৃত বলবো এই কথাগুলো। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয়, 3 তারিখ অজিত রায়চৌধুরী, শিশির ভট্ট, এরকম অনেকেই রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে আমাদের এই সমন্বয় কমিটির আন্দোলন করার জন্য। কারণ সমন্বয় কমিটি শুধু শিক্ষক কর্মচারী আন্দোলন করেনি, সমন্বয় কমিটির আন্দোলন রাজ্যের বামপন্থী, গণতান্ত্রিক এবং শ্রমজীবী মানুষের আন্দোলনকে প্রভাবিত করেছে। কাজে সমন্বয় কমিটির কর্মী নেতৃত্বের উপর আক্রমণ এসছে। আজকে আমরা তাদেরকে যেমন স্মরণ করব, তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাবো 50 বছর পূর্তির মধ্য দিয়ে, পাশাপাশি আজকে ত্রিপুরার যে কঠিন সিচুয়েশন এবং সারা ভারতবর্ষে যে কঠিন সিচুয়েশন, একটা আনডেমোক্রেটিক সিচুয়েশন, গণতন্ত্র বিপন্ন, ধর্মীয় উন্মাদনা, সাম্প্রদায়িক উন্মাদনা একটা সৃষ্টি করার চেষ্টা হচ্ছে। শিক্ষক কর্মচারীর অধিকার প্রচণ্ডভাবে ডিস্টার্ব হচ্ছে। আপনারা জানেন, আমাদের new pension policy, 12% DA, এই জাতীয় বিভিন্ন সমস্যা, কর্মচারীদের চাকরির নিরাপত্তা আজকে সংকুচিত হচ্ছে। এই জায়গায় দাঁড়িয়ে নতুন প্রজন্ম নতুন পরিবেশের সঙ্গে উপযোগী করে তোলার জন্য এবং আগামী দিনে এই সংকট নিয়ে আমরা যাতে লড়াইয়ের ময়দানে থাকতে পারি, সেই জন্যই ইউনিটির বার্তাকে সামনে রেখে আমরা সমন্বয় কমিটি এবং সমন্বয় কমিটি এই বিরোধ যে পরিস্থিতি, এটা রাজ্যে গতকালকের ঘটনা, তার আগের ঘটনায় আপনারা দেখেছেন যে যারা এই সরকার আনার জন্য চেষ্টা করেছিল, আজকে তারাও নিজেদের মনে করছে এই সরকারের দ্বারা রাজ্যের সমস্যার সমাধান হবে না। এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা যারা বামপন্থী শিক্ষক কর্মচারী, যারা গণতান্ত্রিক শক্তি, যারা খেটে খাওয়া মানুষ, শ্রমজীবী মানুষ, ছাত্র, যুবক, নারী, শ্রমিক, কৃষক, তারা তাদের অবস্থা কতটুকু বুঝতেই পারবেন। কারণ এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা শিক্ষক কর্মচারী হলেও আমাদের একটা দায়িত্ব রয়েছে। সেই দায়িত্ব পালন করার জন্য সমন্বয় কমিটির 50 বছর পূর্তি উৎসবটাকে আমরা কাজে লাগাতে চাই। এই কথাগুলি বলে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। নিশ্চয়ই Aborokno twiwi phainai salo convention khaijaknai o motha tei juda juda samung bwtangno twiwi chobao ongkhornai hwnwi sakha mothani adongrok. Hor kuthuk Ramnagar Bidhan Sabha thamtwi bwrwi number amchaini lamao tongma malkhungo hor nangma bai amchaio urumuru chajak. Hor dam 9:30 o puila patikha bank ni sebok Siddhartha Shankar Bhattacharya nok bwskango, ulo tei waisa hor nangphikha 3 number lama Dipen Ghosh ni nok bwskango. Borok rokni hoi hai khorang khwnai nokni ongkhorwi phai nukha bini malkhungo hor nangjak. Kubun phaising Biswajit Molek ni malkhungo bo hor nangjak nugwi borok nokni ongkhorwi phaikha. Amchaini borok rok logi logi no hor bwtharnai birindiya rokno koktwma rohorma bai patima thai thangwi soikha hor bwtharnai birindiya rok. Jotoni chaitokmani bisingtwi hor bwtharwi manphano malkhung khungnwi khamwi thapla chawi thangkha. Malkhungni bubagra sakha, Ramnagar Phari thana o amchaio obo hai patimani tabuk jora twi nukya kho, phiya horo police naikani khainairokno nukjakya hwnwi bo sakha. বেলা রাতে তখন 2টা বাজে। তো এই জায়গাটা ওই মালিক মেসুই ডাক দিছে আমার, উঠার লাগে। উঠে আসলে আমি আইছি, আওয়ার পরে দেখলাম গাড়িতে আগুন জ্বলতেছে। এমন তো কোনো কিছু পাইছি না। কি মনে করাম, এরকম তো এখানে আমি তো নতুন আইছি, 2 বছর ওখানে গেছে, এখানে ভাড়াটিয়া থাকি। তা কারোর সঙ্গে তো আমি এমন তো চলাফেরা করি না, ডিউটি করি, ডিউটি যাই আই, এরকম হঠাৎ কালকে রাত্রেবেলা এরকম ঘটনা ঘটে। কি করেন? আমি টিএসআর আছি। টিএসআর। কোন জায়গাতে আছেন? ডোব গেট। বিশ্বচন্দ্র মল্লিক। তারপরে ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি 1:30টার সময় আইছে আর কি। ওই ফায়ার সার্ভিসের আওয়াজ মানে দেখেই আমরা বাইরে আইলাম আর কি। আর এই তো দেখলাম গাড়ি শেষ, শেষ। না, কোনো কিছু তো কইতে পারলাম না আমরা। সব সময় তো গাড়ি, সব গাড়ি বাইরে থাকে। রামনগর তো এমন ঘটনা হইছে না, এই প্রথম। আমার ছেলের। হ্যাঁ, ওই তো যাইতেছে আজকে। এমনি তো কালকে রাত্রে আইসলো থানার থেকে লোক, তখন নিয়ে গেছে যা কিছু, আর এখন গেছে আমার ছেলে। আমার নাম সুতপা ভট্টাচার্য, সিদ্ধার্থ শঙ্কর ভট্টাচার্য। Amchaini borokni kok wngkha hor nangmani ungkulugo kwbangma huijak kok tongo hwnwi. Amchaini borok chaitogwi hor bwthaya hwnkhe amchaio kirimasingcha tong halok nukjak khamun. BJP kwthajak haphangno mechendi assembly o CPM eba yaksi haphangni phan rakrwdi. Bharat ha kotoro joto thwng kwrwng dolno doro rwnai haphang swnamdi. O koktwno twiwi Lok Sabha chongmarini awaimungo ongkhorjak salthang Tripura achukthaio bachanai Shankar Prasad Dotto. Vote awaimungo ongkhorjak Agartala Mochomini hatini juda juda phalnok rogo Lok Sabha achukthaini bagwi chongmari bachanani mung saklaima ulono Agartala Agulini lamao lahar himbotogo ongkhorjak. Aboni ulni simino borokni kok silchamung kwrwngjak wngkha tabuksak jora, phiya hasteo tabukni haphang BJP kaisa phano achukthaini bagwi borok bachanani mung saklai rwi manya kho. Chongmani sal sampai phairwk tongkha, lerwi mung saklai rwkha hwnkhe awaimungo duanai, phiya haphangno kebengnai dol haphangno ungkulugo tonwi vote awaimungo hula hula palaiya wngjak.